Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom semua. Ya, sebelum kita masuk dalam pujian dan penyembahan, mari kita berdoa. Hai Tuhan, terpuji nama Engkau, kami ucap syukur pada saat ini kami dapat memuji dan menyembah Engkau Tuhan. Tuhan, kami ingin datang kepada Engkau, kami ingin buat hati kami dan menyembah Engkau Tuhan. Terpuji nama Engkau Tuhan, Yesus kami doa. Amin. Mari kita sama-sama naikkan lagu ini, Ku Mau Cinta Yesus. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Sekali lagi, ku mau cinta Yesus. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ku mau cinta Yesus. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ya Aba, ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Shalom saudara-saudari, saya mau tanya semua. Bilakah kali terakhir kamu menginjili? Soalan yang kedua, siapakah yang harus kita menginjili? Sudah ada jawaban? Mari kita buka ke buku 1 Korintus bab 15 ayat 1 sampai ke 2. Kita baca bersama. Saudara-saudaraku,
Sekarang aku hendak mengingatkan kamu tentang berita baik yang aku kabarkan dahulu. Kamu menerimanya dan kepercayaan kamu kepada Kristus berdasarkan berita baik itu. Itulah berita baik, perkabaran yang aku beritakan kepada kamu. Berita baik itu akan menyelamatkan kamu jika kamu berpegang kepadanya dengan teguh. Tetapi, jika kamu tidak berpegang kepadanya dengan teguh, maka kepercayaan kamu sia-sia. Saya mau tanya semua, apakah itu Injil ataupun berita baik? Injil adalah kerja penyelamatan besar yang Allah lakukan melalui Yesus Kristus. Dalam buku 1 Korintus, Injil pertama sekali kita boleh lihat dalam ayat yang ketiga. Kristus mati kerana dosa kita sesuai dengan yang tertulis di dalam Alkitab. Paulus kata sesuai dengan apa yang tertulis di dalam Alkitab. Dalam pada masa itu adalah nubuat perjanjian lama. Tetapi Paulus tidak jelaskan lebih teliti untuk saat itu. Yang kedua, ayat 4. Dikuburkan dan pada hari yang ketiga dia dihidupkan semula, bangkit dari kematian. Kebangkitan ini amat unik. Mengapa? Kalau kita lihat kata asalnya, kebangkitan ini membawa makna pasif. Maksudnya, kelakuan ini adalah dilakukan oleh pihak yang ketiga. Contohnya, saya dihantar oleh bapa saya. Makan tengah hari dimasak oleh mak saya. Kola itu dibagi oleh kawan saya. Jadi kebangkitan Yesus Kristus adalah kerja Allah. Dikuburkan dan dibangkit oleh Allah. Jadi kebangkitan ini, dia juga membawa makna sempurna. Maksudnya, kebangkitan ini adalah kekal abadi. Yesus Kristus akan kekal sebagai Tuhan yang hidup. Kebangkitan Yesus Kristus bukan sahaja nubuat nabi-nabi, tetapi dalam ayat 5 sampai ke 6, banyak orang telah nampak dia. Kematian dan kebangkitan Yesus Kristus. Tengok, menampakkan diri kepada 12 orang rasul, lepas itu ada 500 orang pengikut sekaligus. Yesus menampakkan diri. Jadi kematian dan kebangkitan Yesus Kristus menunjukkan kasih sayang Allah untuk menyelamatkan semua manusia di dunia ini. Dan kuasa Injil adalah untuk selama-lamanya. Jadi dalam ayat hari ini, bolehkah kalian lihat betapa pentingkah Injil? Kita lihat ayat ketiga. Apa yang aku sampaikan kepada kamu adalah apa yang sudah aku terima. Inilah perkara terpenting. Jadi Injil adalah apa? Injil adalah perkara yang terpenting. Maksudnya yang lain-lain adalah di bawah. Yang lain penting, tapi bukan yang paling penting. Contoh perkara lain yang Paulus katakan, macam pekat Roh Kudus, macam Wang Kudus, kesatuan gereja, semua ini adalah sangat penting. Tetapi kalau tiada Injil, semua ini pun tidak bermakna. Jadi Injil adalah perkara yang paling penting. Mengapakah Injil adalah yang paling penting? Kamu boleh lihat dalam buku Yohanes, yang saya cakap, jika seseorang mati bagi sahabat-sahabatnya, hal itu menunjukkan bahawa dia orang yang paling mengasihi mereka. Seseorang mati bagi sahabatnya, kita akan cakap, wah, kasih sayangnya amat besar, sangat-sangat mengasihi kawan dia itu. Lagipun Allah yang menyayangi semua. Tengok, Injil dia adalah luar biasa. Dia unik dari segi sifatnya. Dia secara sempurna menunjukkan kasih sayang Allah terhadap kita. Apa maksudnya dari segi sifatnya? Sifat maksudnya
Contoh, saya Ezra Gong. Sifat saya adalah seorang lelaki. Walau bagaimanapun saya tukar baju, tukar kerja, tukar nama, sifat saya masih seorang lelaki. Jadi, apakah keunikan Injil? Cuba kita fikirkan. Semua mukjizat yang dilakukan oleh Yesus Kristus dan bandingkan dengan mukjizat kayu salib. Apakah perbezaannya dari segi sifatnya? Mukjizat yang dilakukan oleh Yesus Kristus banding dengan mukjizat kayu salib. Apa perbezaannya? Mukjizat yang dilakukan Yesus adalah secara luaran. Contohnya, air menjadi wine, buta dapat lihat, yang mati dibangkitkan, tidak dapat jalan. Semuanya secara luaran kan. Yesus sentuh mereka dengan tangannya sendiri. Tetapi disalib atas kayu salib adalah dilakukan atas tubuh badan dia sendiri. Tuhan sendiri yang kena mengalami dikhianati. Kesucian Tuhan dicemari dosa untuk semua manusia di dunia ini. Saat dia di atas kayu salib, kesuciannya dicemari dosa. Dan Tuhan membayar harga yang tertinggi demi Injil, korbankan hidupnya sendiri. Itulah dari segi sifatnya perbezaan antara mukjizat yang dilakukan oleh Yesus Kristus dengan mukjizat kayu salib. Pada asasnya, Injil adalah pusat mesej dalam Alkitab. Dari Adam Hawa kita sudah boleh lihat, bila mereka diusir keluar dari Taman Eden, Adam membuat kepada mereka sehelai pakaian dari kulit binatang. Ada kulit binatang, maksudnya ada binatang yang sudah dibunuh, ada darah, ada kehidupan yang ganti kehidupan Adam dan Hawa. Contohnya Noah. Kapal besar itu juga merujuk kepada penyelamatan Yesus Kristus. Sampai ke nabi-nabi yang memimpin orang Israel, sampai ke perjanjian baru, semua rasul-rasul, semua ini arah kepada Injil, menghuraikan tentang apa itu Injil. Sampai ke selama-lamanya, Injil masih adalah perkara yang terpenting. Kalau kita lihat dalam buku Wahid, perkataan tumpah telah muncul sebanyak 41 kali dalam Alkitab Berita Baik. 41 kali. Dan setiap kali bila perkataan tumpah itu muncul, selalunya bersama dengan dibunuh, memikul dosa, menyuci dosa, darah suci. Ini adalah Injil. Saudara-saudari, setelah kami menerima Injil ini, Yesus Kristus penanya ilahi, tetapi dia rendahkan diri sendiri untuk menjadi manusia, sehingga dia mati di salib, di atas kayu salib. Untuk apa? Demi Anda dan saya, untuk menyelamatkan kita daripada binasa. Saudara-saudari, Yesus lakukan semua ini di atas dia sendiri adalah untuk menyelamatkan kamu. Adakah kamu sudi menerima kasih sayang Yesus Kristus? Saya jemput kamu untuk mempercayai dan menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat kamu dan menyelamatkan kamu daripada binasa. Saudara-saudari, hari ini kita diingatkan tentang Injil. Sila ingat, Injil dari segi sifatnya adalah paling unik. Yang kedua, Injil adalah perkara yang paling penting. Jadi hari ini, adakah kita lupakan tentang kepentingan dan keunikan Injil? Hanya rajin buat pelayanan, buat semua hal rohani, tetapi mungkin lupakan tentang Injil, hanya buat demi buat sahaja. Mestilah kita berwaspada, melakukan semua
melayani, hidup hanya demi Yesus Kristus, demi Injil. Mari kita berdoa. Bapa Tuhan yang di syurga, kami berterima kasih atas kasih sayang Kau, atas Injil yang telah diberkati dan dikurniakan kepada semua kami. Kami berterima kasih sebab Engkau amat menyayangi semua kami. Walaupun kami berdosa, kami menjauhkan daripada Engkau, tetapi Engkau tetap menyayangi semua kami. Engkau tetap mengutus anak tunggal-Mu Yesus Kristus untuk menyelamatkan kami. Bapa Tuhan, kami serahkan kehidupan kami ke dalam tangan-Mu. Mohon Engkau teruslah membantu kami dalam segala yang kami lakukan. Kami lakukan demi nama-Mu. Kami lakukan demi Injil-Mu. Kami lakukan untuk memuliakan nama-Mu. Kami terus serahkan hari ini ke dalam tangan-Mu. Mohon Bapa Tuhan memberkati. Dan kami ingin lebih mengalami Engkau lagi. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa.